Semsing Killing aphan rong asar kebat mesen pen kepachun pon. Sarthe Rongpi arong arat atum pen lang adong kave ajok rat atum kesung nang. BJP along klembangpo Peter Tisso pen Sikari Bey lapen Kania Enghi arat atum aphan sai chotiki ahormu kerap kepajirdam. Hamren constituency parlopon angkang Muhuri Ingti arong along pini arni anta Parivartan atomon japon pelang. Rong arlo along raki ahormu kejor pu ajok pen nimarli atum thurpak pen kangsai pon. Rong rup chukim ponlo pulotangte, rong arat atum aphan kelang pon kachari pon inut rong asar akenangsot. Lasonsi lakha hini Chekso Langso Rongbochi arong don 44 arong arat atum kedamtang 2009 aningkan rong chukim ponlo. Lapen laso arong along inut Samsing Killing alangli keklem kedam kemesen lapen laso havar arat atum aphan kelang pon pachingbar lapen pachengri pon thek pu thek pon longsi, Jangmi niphai 9 arni vophong asar pen poho phung ponsi aron atang pen rong asar bat ponlo. Ladak Killing arong pu Rongbochi along alangli ko-an aningkan pen lone si alangli man peng chehang-et pen lasi che-e-e chesomse ke mane dak Lumbajong angkang kali, ilitum Karbi akhei ke ako penta aron atang do. Sar pulote isi recho asonlo. Lasi isi asar kechoi pulote ako Rukasen Harbamon aron ateng pensi klem peme dam peme nangji pusi ilitum ke aron atang dokok. Lasi pini arni an alangli ningkan 6 angbong alangli man chehangdet pen sitame pu ratdet pen pali palon alangli klembomlo. Ratdet aphan ta ko-an lone alangli chelang chelu ponlo. Lasi alangli dokave longri asar pen chenglok, ba sar barim pen chenglok, ba neli vophong asar hoi sitame kelangdun abang alangli abangke ratdet chari thegi pusi neli nening thedun. Lasi ave abangke alangli hem Tikup alongsi Rukasen kepinchong ateng pen vopi hak thatlo. Lapen todap abangke alangli ko-an lone rong asar chodet pen, recho kethe mandet pen laso angbong kikhiji kedamji kerokji keranji. Lasi kikhi me kedam me aphan pura alangli so, alangli ingni, alangnu alanglap thondet pen labangso ako karso dun pu asonlo. Lasi todap Arnam pharo avur si alangliphan mathalo. Lata amur kanta mesenlo. Alangliphan pini pen poho phunglo. Si todap poho phungdetlo, lasi alangli pini pen ke alangli ke mo ove ove. Rong asar Samsing Killing pen sitame rong arat atum keklem kedam along kecherap kachedodun petji aphan alangli pen choningri ponthu. La Rongbochi pu 2008 aningkan pensi nelitum dak Chekso Langso, Nongtu SGB Sorgi Gaonbura along sar chohang damlo. Lasi nelitum sar chohang dam pen alangli sitame nelitum aphan dak sar Rongseng oi pu ahukum nangpisi nelitum la 2008 aningkan pen rong chokimlo, nelitum ladak don 44 do. La-an pensi nelitum rong chokimsi vangbomlo. Jangmi achiklo 7 pen 8, pini ke 8 arni lo, 8 arni an ke apun achak kechoklo. Lasi neliphan ta longri asar lapen vophong asar atum hukum nangpisi pini rong asar apun achak kechoklo pusi neliphan poho nangphung-iklo. Lasi kadokave la neli rong mekar do-an aphan sitame neli un-an ke rong rup kepaklarji aphan, kepachingthurponji aphan neli bor-iponpo, lapen rongber rongthak asar atum aphan an tame choningriponlo, kadokave nangcherap nangchetodunpo, neli bangso arong kepaklar kekhi pon along sitame rongber rongthak sorgir sorgaman atum anta nangcherap nangchetudunpo pulo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency parlo pon angkang Sarthe Rongpi arong arat atum lang adong kavedet ajok kesung kephonang. Labangso alang adong Rongni arat Sarthe Rongpi lapen Angjok Terang arong arat atum Saichu Tiki atum aphan don 100 sose ahemtun alanglitum kesung chetong pon nangkoklo. Lasi prapjin pen local MAC Richard Tokbi pen labangso lang adong nangselam pivek nangji pusi kachiningri pedopon. Han Boka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Ke kaheno ke non Richard Sarthe MAC longle aphrang pen lo. Sitame non anta nangbonai pite ako MAC Richard Sarthe aphan ta nelitum lo ta pidamlo, laso alang alo ta nanglanglo alangli. Sitame nangbonai pipo ke pubom, sitame pini arni anta nangbonai pipe. Lasi jo non ke nelitum ke kheti apor ta nanglelelo. Lasi la non la kheti nanglele aphrang aphrang, laso alang adong ta nangbonai pinangpo, ako non la MAC kelit do. Laso aphrang aphrang si, laso alang adong nangbonai pipe le pulote nelitum ke non la Richard Sarthe aphan ke lo ta pidun thekthelo, lo ta pidun thekthelo. Jongsi komat ma laso alang adong non la MAC kelit aphrang, labangso alang adong nangbonai pi le pulote laphan si nelitum ke vote ta pipon ta nelitum rong don 100 arat do, la don 100 arat ke laso ahidi, laso alang si nelitum Saichu Tiki, non ke ningkan pho lo nelitum laso alang adong pen Saichu Tiki longle. Lasi non ke hidi pen eta monit ajak ke chihut laplo, chepangdelo. Sitame bali sangti arlong pusitame chojorlo. Laso alang kave pen ajoine. Non barla nangkelepo dokdok ahut tharmit hanso lapen kaprek kaprek Saichu Tiki iji aphan ku pen chenglok kaprek kaprek akenangsot pu non ove kimi pi along klembangphu Peter Tisso pen matha ponsi Jangmi niphai 9 arni Lumbajong MAC constituency parlo pon angkang Diphu pen Lumding road kedam atovar kilu 12 Sikari Bey lapen kilu 11 Kania Inghi rong arat atum aphan Saichu Tiki iji ahormu ku lapen kaprek kaprek ahormu keron pon. BJP along klembangphu non ove kimi Peter Tisso alangli lapuson aning keme lapen kanghon kepachingbar pon thek apot Sikari Bey lapen Kania Inghi arong arat atum pen Peter Tisso aphan kachoro pajir pon. Lapen non kevangji MAC kilik ahut sitame Lumbajong MAC constituency pen BJP party aticket ke Peter Tisso aphansi pivek nangji pusi alanglitum pen choningri ponthu. Lapen aning kachingsamparpik abangphu pini nelitum 12 kilo Sikari Bey arong lapen Lumding Road 11 kilo Kania Inghi arong sitame alangli non ove kimi Karbi Anglong non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election MAC election along karjapdunji pu alangli akemang abangphu Peter Tisso kehai. Alangli non kemangbom along pen pusitame ilitum 12 kilo lapen Sikari Bey arong lapen 11 kilo Kania Inghi arong. La arong ni abang kedamtang ningkan ko-an pen sitame dak paphipiklang lapen sorkar pen kerap kelongle asai ason mung dopiklang pu alangli ta nangtarli pame nangchini pame pen. Pini Sikari Bey arong 12 kilo Lumding Road lapen thu Lumding Road 11 kilo Kania Inghi arong sitame alangli agriculture pen hormu mate sai kachutuki ason amung nelitum aphan nangkeron pon thek apot nelitum 12 kilo Sikari Bey arong arat lapen 11 kilo Kania Inghi arong arat abangke alangliphan suri suri akardom pajir parpiklo lapen choro parpik lapen ning samparpiklo. Lasi alangli lapuson asai keklem keme pon ateng nelitum ning chethesi. Alangli keklem kedam a-ot nelitum ning chethesi. Kevangjilang non a-election sitame alangli Karbi Anglong Council non kikhibom akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan choningri parpiklo. Alangli keklem kedam kemesen abangphu aphan Peter Tisso aphan le ticket pi pulo tangte nelitum Lumbajong arat abangke kaiketa rengdok rengni si dolongpo pu ning chethe parpik do. Tang BJP sorkar nangirul Karbi Anglong apharman nangkina karjappi abangphu. Non kikhibom EM Roton Teron alangli EM anghoi kangni labangke ningkan pho kechokpo. Bonta Sikari Bey lapen Kania Inghi arong arat atum aphan thangnat kerap pajir ponpelang. Lasi lapuson abangphu mate non kikhibom EM Roton Teron aphan non kevangji MAC kilik ahut ke alangli along ke cherap chetodun thekthelo puta Sikari Bey lapen Kania Inghi arong arat atum pen pherangke athengno ningjepon. Non kedobom EM Roton Teron alangliphan abangke nelitum Lumbajong arat abangke asapso ta ning kechethe avedetlo. Athe mane kedamtang ningkan pho kirul alangli hala election aduhu nangkehumri pen non pini arni an abangke kodak komat arongsi kopisi kelong, kodak kopisi kesung ma pu abang alangli rong nangchumri re. Laso pen ajok ahok nelitum BJP aphan abang ning kachingsam thepik pu aphi sita alangli ahin jongjong aphan abang nelitum ning samsedetlo. Lasi non kevangji lang aphong abangke alangli abangke nangnelo pu abangsi nelitum matha ponlo. Kapachini thu abangke apre alamthe avelo, athema itum Karbi Anglong headquarter angbong sitame chikoi inut Lumbajong angbong si dolo, tebang sitame itum kachingthur anatthu abangke kepaphi ason. Lasi laso kachingthur abangke itum Lumbajong aso atum ta nong kenangsot lo lapen ke ajir dingklui pen itum chirilo amonit aphan, ning chethe amonit aphan, lasi non chetheklonglo, kehai non ove kimi angbong pen Pitor Tisso kehai alangliphansi itum ticket pinangpo pusi Lumbajong arat atum abangke kat-i lahelo. Lasi kachiri thu parpiklo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon non jitu CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta alangliphan ticket pipi aphansi nelitum ahin pen chirilo. Kardom. Nijang Karbi Anglong District lakha nerkep Hamren constituency keparlo Arlong Chopat polling station don 229 sose arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen pini arni an sitame thangnat development klem pipon pelang. Me rihing pen chinglok kejun alang, si kechelang ahem lapen mesen atovar anta avelang. Pini arni anta laso havar arat atum pen langtuk alang mate langhe keter alangsi chonang ponlang. Hamren constituency pen non kikhi bom EM Molsing Timung ningkan 20 an dotanglo. Voiphit sitame EM Molsing Timung pen laso havar arat atum aphan thangnat ta kanghon kejinso kavedet ajok labangso havar arat atum thangnat ta kachingthurdun atovar ave-ikdetlo. Kilik apor lote EM Molsing Timung sitame labangso havar along kemut kechorek aphan damsi development asai nangklem piponpo pusi ason ason lamchak chipi ponlo. Lapen kedamtang kilik apor ahut sitame labangso havar arat atum EM Molsing Timung aphan cherap chetodunsi pahaidunlo. Bonta kilik haidet pen aphi labangso havar aphan thangnat kachingthur asai kedeng piponpedet ajok labangso havar arat atum ningduk chepaklang pon. Lasi non kevang MAC kilik ahut abangke EM Molsing Timung aphan ke BJP aparty ke ticket pinangnelo pusi laso havar arat atum pen choningri pon. Lapen jongsi EM Molsing Timung aphan ticket pidet pulotangte alanglitum pen EM Molsing Timung along ke cherap chetodunde lapen vote pi phekthelo pusi pherangke athengno ningje pon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Ave, lang ave, tovar ave. Non itum Molsing Timung EM sir ningkan 15 charidet aphi ta nelitum dak kerap angthek chetheng le pen la. Nelitum abangke pi-ik thelo. Mathapra dak ke a candidate ke lani lani pu alam ke avelo seta candidate nanglarpi vek nangpo. Nelitum Hamren constituency along abang. Hospital ta ave, medical nangbi pu ta nangbi be. Sang ta ave kis. Nelitum non Harlong Chobat a PCC along ke akerap thangta chetheng le pen la. Dak don photrok do kejun alang elongvet adim daksi junbomlo. Te lason lapuson arve kejang ahutlo te labangso ar nangtum ke chihobokji tangte lapusonsi junbomlo mang. Lapusonsi junbomlo. Kedamtang anta lapusi junbomlo. Apor ahutlo te atok ati name alangli methang si chevang vekveklo, pachini nang, lason ahem, lason arit, pa-an alang avelang, pa-an ahem, lason nangpo. Anke meeting ahut abangke alangli abang lam thanpo, adon tin hemso pi labi, adon tin ring pi labi, pu seta non ningkan 15, ningkan 20 an charidet aphi ta non anta ingrong along pen pipe pipe ring ke ingrong along pen isi pen hini si pichot. Anke an arat ingrong rong si don 40 do, don 50 do, anke ko-anlo laso ring along nai sok ko di. Kalima. Ma lasonsi nangchechak chot chotlo. Anke alangli abang non ningkan 15 ningkan 20 cho-erlo. Anke non anta jo lason alang tuk langtha. Ko-an ne kosto. Ma lasi candidate abang lar nangpo. Non kevangji. Non kevangji candidate abang lar nangpo, Molsing Timung aphan ke nelitum ke pi-ik thelo. Nelitum me an la EM na Molsing Timung an kethitang ajir ding me ningkan 15 lo, ningkan 15 seta me, nelitum me an kachohangdun ta, jo la tovar ta nelitum chohangdun-olo nangpipe, hemso ta chohangdunlo, oh, hemso non ho, nangkelepo pu nelitum mate choningsi ta hedi, sok sudai che-en jengjenglo, nelitum mate la Aadhaar card non bunai noi pu. Nelitum me sok sudai che-en naklo, lahai ta. Sok ke ini si bang aphan ipilo chelo son. Non son la vote thurlo pulo tangte, nangpipo ti ho pu ke nangpipedet titi. Jo lason jo nelitum aphan achebai bai. Jo lason si nelitum aphan candidate. Atok anu sop kote ke kelang kapachethang thek a candidate ason ne nelitum aphan nanglarpi noi. Jo lason nelitum me. Lakha 22 Sarupathar constituency arlo Paklangso Lakha 1 arong along kedamtang Jangmi niphai 6 arni, arni kangsam apor ahut edon ahem raki ahormu kejor pu pen DVP, SGP, Rongkep rong asar atum lapen nimarli atum thurpak pen kangsaipon. Lapen adai kedovek abangphu Biren Kathar lapen Mongol Iti atum pen semi kechokche pu chikubirponsi rat angno alo chetok pen ridak chipipon. Lapen jongsi mo non aphi lapuson choklembom lapen chothubom lang putangte angsong anta palisi police arideng sitame pali nangkokpo pusi nimarli asong atum pen sodak pen pachinipon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Mo ve asi kechohang pulo, lasi ako ya kejor puta ladak chesikar lo methang ta. Lasi laso aphansi chingvailo, lasi pini pen parai ke lason akam choklem ta choklem kelo. Lapen choklem lo te dak Paklangso pen nangplung ijoi ne puta nanglitum sonsi pu. Komat abangphu ne labangso asai langno choklem ke? Kecho abangke hala, kechohang pu abangke Mongol Sing Ingti lo, hala inut abangke Biren Ingti abangsi alongsi kechohang dak am kejor abang lo. Ne la pini lason keklang dak ke banghini ve. Nanglitum pini labangso chot ahem sitame alangtum thanle he. Jitu arloso atum ta lasonsi jordun. Apinan abang bhara damlo pulote apiso abangsi jordun pusi neli ahin ta chinidun he. Arjudun longlo. Atuve apor nelitum sitame lahaihui akam pachunji pusi ajosi rong asar hem nelitum damlo. Lasi pini apor lason chingvai longlo. Aphrang pen lapuson kecho atum aphan nanglitum lason kenep long mate lason warning kipi long ason do ma? Aphrang pen nelitum nep longle sitame school hem along ke kaiketa sapha pu avelo. La baideo atum ke school hem vangpo, chisaphapo, sa ajo vangpo, latum aning sampo, lason vangpo, paleterapo. Anke nelitum abang nep longle lang. Kopi school along lo? Ladak Paklangso. Oh. Lasi neli ahin pen ke osomar aphan sitame pini pen lason kepachochedetji, paluksonsedetji aphansi nelitum sitame keklemlo. Ladak Paklangso.